Gadael yr adran C a mynd i'r gogledd I ddal diwedd beirniadu dosbarth yr Ebolesi neu adferch 2 flwydd. A dyma Gwyneb sydd wedi cael tipyn o lwyddiant yn yr adran hyn dros yr sioe frenhinol. Ie, dyma ni David Jones yn arddangos yr teulu Fronarth Boneddiges yr ail. Teulu Brydfa Fronarth Froncoi ym Mhenant yng Ngheredigion. Felly Fronarth Boneddiges ail sydd wedi cipio'r wobr gynta dan y beirniad Mr Geraint Davies o Frydfa Rhydli. Gan ei magu wrth y march Fronarth Magic Man ac allan o Fronarth Michelle Keegan. David yn trafod wrth gwrs yn fab I Gwyn. Perchynog yr Brydfa, neu falle bod ddim yn perchen y Brydfa ar un o bryd, fe bydd siar gyda David, fi'n siŵr. Felly, cysadlu gyda'r defed ddoi ac y llwyddiant gyda'r defed Suffolk. Ond llwyddiant gyda'r Cobiau Cymreig heddi ac yn mynd ar dosbarth yr Eboles 2 flwydd sydd hefyd yn gymwys I adferch. Tipyn bach o siarad wedi bod yn bwyty hon. Mae hon wedi bod yn ffefryn bach cyn bod y beirniadu'n dechrau. The winner there was number 969, the Jones family's Fronarth Boneddiges yr ail. Second was 979, Scott Gibbons and Martin Cole. A fel ni'n clywed, Scott Gibbons a Martin Cole yn ail yn y dosbarth hyn, y tîm o'r Truly Scrumptious. Felly Fronarth Boneddiges yr ail yn mynd ar wobr gynta yn nosbarth yr Ebolesi 2 flwydd yn adran y Cobiau Cymreig o dan y beirniad Mr Geraint Davies o Frydfa Rhydli. Llongyfarchiadau mawr I teulu'r Jonesiad o Geredigion. Number 969, Fronarth Boneddiges yr ail. Wel, dyma fi yng nghanol y cylch gyda David Jones, wyneb cyfarwydd iawn I brif gylch y sioe frenhinol a hefyd wyneb cyfarwydd i'r rhuban goch. A dyma chi yn dechrau 2023 gyda'r un arall. Sut wyt ti'n teimlo? Wel, ie, moment special iawn. A beth arall sydd gyda chi ymlaen wythnos ma nawr? Wel, I fod wrth i'r defed do, sy'n champion os y Fox do, so a wedyn fi'n agor y gyffil ewch o Zindo. Wel, chi'n cael tipyn o lwyddiant y bob maes yma. Fe sy'n cael chat y dad fyna yn gweud bod wythnos weddol tawel â chi, ond dwi'n swnio'n tawel o gwbl, tawel I dad falle. So nôl nawr ar gyfer pencampwriaeth nes ymlaen? Ie, na ni, mewn bach no. A fel teulu, os na rhyw llinyn i'r ceffil sydd wedi wneud yn dda iawn? Ie, mae hon wedi bod dangos sy'n yn glysg, ni o'n champion fy ni, so a mae'n merch I gasig gorau ni, so neis dod mas ei. Berffaith, wel pob lwc i'r teulu nawr am weddill o'r wythnos a llongyfarchiadau. Diolch.